di dalam kubur anak. Hai anak metuah rumah yang kaduknya anak rumah lun. Toko yang kau sewa anak yang toko lun. Belang yang kajak anak yang belang lun anak. Tapi limang kuku bahawa kalam dunia mesti draw anak tinggal lun. Put dong kubah awakah ka berhasil kajit ke tengku. Kajit ke PNS, kajit ke pengusaha, kajit ke tentera, kajit ke polisi. Tapi mesti draw dan tinggal lun. Jaman tanah-tanah belah, lempu sekolah awakah. Kurangnya lun duk draw dalam kubuh anak tinggal awakah lun. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim Wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Puji beserta syukur sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'zim kamu kepada Abi Mumshi, pada BKM Masjid, pengurus masjid, remaja masjid dan seluruh jamaah yang telah hadir di rumah Allah, tidak lain dan tidak bukan hanya mencari ridha Allah, mencari kasih sayang Allah, agar nanti Allah mengizinkan kita untuk dapat melihat zatnya nanti di dalam syurga. Alhamdulillah, 2 minggu yang lalu kita telah meninggalkan bulan yang sangat mulia. Bulan yang penuh dengan keberkahan. Bulan pengampunan. Bulan yang Allah melipat gandakan segala pahala atau ibadat yang kita kerjakan. Tapi jangan-jangan bulan Ramadan yang lalu, satu tetes air mata pun tidak jatuh membasahi pipi kita dikala kita mengingat yaitu daripada segala dosa. Jangan-jangan di hari Idul Fitri yang mulia yang lalu, kita belum mampu untuk saling maaf-maafan di antara dengan keluarga kita, adun dengan tetangga, dengan sesama kita orang Islam. Maka yang kita takutkan adalah ibadat Ramadan yang begitu lama, 30 hari kita melaksanakan. Jangan-jangan satupun Allah tidak akan menerimanya karena masih menyimpan di dalam hati kita dendam, kebencian, kedengkian, saling memutuskan silaturahim dengan sesama kita. Maka Allah mengatakan di dalam hadis qudsi, apa Allah sampaikan? Hai anak Adam, aku heran melihat kalian. Kalian semuanya yakin terhadap mati. Tapi kenapa kalian masih tertawa-tawa di dalam dunia ini? Heran aku melihat kalian. Semua kalian yakin bahwa nanti kita akan masuk ke dalam kubur. Dan di dalam kubur itu adalah malaikat yang mengazab kita. Ada binatang-binatang buas di dalamnya. Tetapi kenapa kalian masih bermain-main di dalam dunia ini? Padahal Tengku Metuah Li Kedayu tak menyaksikan selalu. Kematian ini kita saksikan setiap saat. Bahkan orang tua kita sendiri yang meninggal dunia. Kadang anak cucu kita.
Kadang teman-teman, tetangga kita, guru-guru, murid-murid kita, kita selalu menyaksikan kematian. Tetapi di dalam hidup, kematian itu hanyalah sebagai biasa menteng di dalam kehidupan kita. Sehingga tidak mampu kita menjadi hamba-hamba yang memaafkan, hamba-hamba yang berakhlak dengan akhlak yang baik, tidak saling dendam-mendendam, tidak saling dengki-mendengki, tidak saling benci dan membenci. Tetapi kalau kita mengingatnya bahawa kita hidup di dalam dunianya hanatrit hukum tuah, dang tahu bahawa Allah tetamang di dalam kubur, kita menyaksikan itu. Tapi haitim tujuh imata, Allah tidak tafakur, Allah tidak muhasabah, kita mengenang segala dosa-dosa atau kita mengenang bagaimana nanti kita mati. Inyo pihan itim tujuh imata. Maka pada kesempatan yang mulianya, cobalah kita duduk 10-15 menit ke depan. Kita duduk sambil kita niatkan iktikaf. Kita bayangkan bahawa hari ini kita telah mati semuanya. Kita bayangkan tubuh kita sudah ditidurkan, yaitu di ruang tamu kita. Anak-anak kita semuanya sudah berkumpul di samping kiri dan kanan kita. Cucu-cucu kita sudah berkumpul. Kawan-kawan kita, guru-guru, murid-murid semua melihat jenazah kita. Mereka ada yang membacakan Al-Quran. Ada yang mendoakan kita. Ada yang hanya cuma melihat, yaitu jenazah kita. Kita itu menyaksikan itu. Tidak lama setelah kita yaitu ditidurkan di ruang tamu. Datang Tengku Imum, roh urang kampung ramai Tengku Metuah. Mereka diangkat jenazah kita untuk kita dimandikan. Anak kita yang pertama mungkin dia duduk di kepala kita. Anak yang kedua duduk di tengah. Anak yang ketiga duduk di kaki. Dia menyaksikan ayahnya dimandikan. Dia menyaksikan ibunya dimandikan. Yang mana baru mentang ayahnya masih dimandi sendiri. Tapi hari ini telah dimandikan oleh orang ramai. Dimandikan oleh Tengku Imum. Allah tegakalan, yaitu le'ana. Yaitu wajah sang ayah yang telah pucat. Disiramlah bak tubuh sang ayah. Dikala itu menjerit, berkata yaitu, wahai orang yang memandikanku, jangan engkau siram tubuhku dengan air yang panas. Karena tubuhku ini baru saja dicari nyawang oleh malih maut. Maka kekalan le sang anak wajah sang ayah kapucat. Ruh imata Tengku Metuah. Karena tak sanggup membayangkan di balik kiri, dibalikkan kanan. Dikeluarkan kotoran daripada tubuh sang ayah. Bahawa yang gegusuk oleh Tengku Imum. Baik ruh imata Tengku Metuah. Tapi kita tidak sanggup menahan. Karena kita melihat kemarin kita masih bersama dengan ayah. Kita masih bersama dengan ibu kita. Kita masih bersama dengan guru kita. Air mata pun jatuh kita dikala kita melihat orang yang kita sayangi. Mereka telah dimandikan oleh Tengku Imam. Maka oleh Tengku Imam bawa tayan ke sang anu. Anu kata yang bersabun. Anak kita bangun. Dia ambil sabun digusuk bak tubuh tayu. Dengan lemah lembut Tengku Metuah. Sambil dia berdoa dalam hatinya, ya Allah, sepampun dosa ayah lun, sepampun dosa mak lun, sepampun ya Allah. Setelah ditaruh sabun pada tubuh sang ayah, pada tubuh dayo, lehnya Tengku Metuah, dihantarkan tubuh kita untuk dikafankan. Kita menyaksikan itu. Tidak ada yang berbeda. Sama ada yang mandum Tengku. Urung kaya ada yang, urung gasih, urung alim, urung jahil, urung lam kota, lam kampung, semua sama. Ijagafan ke balut.
hana kantong, hana yang sabar, melainkan amal. Melainkan kebaikan-kebaikan yang selamanya katanya lakukan di dalam kehidupan katanya. Maka gebalut katanya. Ditaruhkan kapas di tubuh katanya. Dengan gebalut bahawa katanya berseru, wahai orang yang mengkafaniku, jangan kau tutup dulu wajahku. Aku ingin melihat anak-anakku yang terakhir kalinya. Lun nak lengkalan cucu lun. Lun nak kalan mak dengan ayah. Lun nak kalan anak-anak lun. Jangan kau tutup dulu wajahku. Leh kafan katanya kita selalu melihat. Di Tengku Imu memanggil sang anak. Memanggil abang, memanggil adik, memanggil keluarga besar. Untuk mencium dan meminta maaf kepada mayit tersebut. Kalau itu adalah kita. Maka yang pertama sekali mungkin bangun iaitu anak-anak kita. Dia mencium kening katanya, kening sang ayah, kening sang ibu. Sambil dia membisikkan di telinga sang ayah. Ayah, kepemaahlun ayah. Mungkin selama hidup, engkau tak pernah merasakan kebahagiaan. Urangnya ayah dronakan wa Allah. Kepemaahlun ayah. Kalau itu jasadnya sang ibu, kita meminta maaf. Kita mencium keningnya dengan penuh kasih sayang. Kita mengatakan kepada ibu kita, mak, kepemaahlun mak. Kalau sempat dan bahagiakan engkau, dronakan wa Allah. Pun kok banyak salah lun kepada engkau ibu. Jikalau engkau memanggilku, aku menjawab dengan kasar. Maka pemaaf lun. Tapi jikalau yang meninggal itu jasad sang abang, sang kakak ataupun sang adik, maka sang adik pun datang mencium kening sang abang. Dia mengenang dikala dia kecil-kecil dulu. Kita dididik. Kita dididik oleh sang ayah. Kita dididik oleh ibu kita. Lemak katanya untuk disuruh menjaga. Untuk saling berkasih-kasih sayang. Yang kaya bantu yang kasih. Yang kuat bantu yang lemah. Tetapi setelah meninggal orang tua kita, kasih sayang itu tidak ada lagi. Kita menyaksikan hukum tua. Banyak keluarga yang terpecah. Ada menadun hana menjeroh-jeroh le. Kamu pakai dengan sikret dan oblak. Golong terus nujuh sang ayah. Kita langsung membuka lemari sang ayah merebut-rebut sertifikat ano. Sertifikat iaitu toko, sertifikat rumah, sertifikat toko hukum tua. Setelah itu berpecahlah kita. Ada orang adun hanam berbicara. Bukan hanya 1 hari, 2 hari. Tapi berpuluh-puluh tahun hukum tua. Yang pun ada bergabut. Yang ibadat yang katanya kubur. Han betung oleh Allah. Menyo adun dengan adong. Saling bercerai. Saling memutuskan silaturahmi. Bagaimana Allah mau menerima kita sebagai hamba ya? Momen ururaya, momen bulan puasa itulah momen katanya saling memaaf-maafkan. Saling kita menyambung silaturahmi kita di antara abang dan adik dan kakak. Di mana kesilapan kita meminta maaf. Kita kenang bagaimana dulu waktu kecil-kecil. Kita saling bermain bersama abang dan kakak kita. Tapi setelah kita berumah tangga, kasih sayang itu tidak kita dapatkan lagi. Urung si tayo duku metuah menyo tanyo tamo pakai-pakai. Adun dengan ada mau pakai urung si. Dikala mereka pulang malam Jumat, malam Murah Raya, mereka pulang mengetuk pintu rumah mereka. Di dalam kitab dijelaskan 1000 kali mereka memanggil kita.
Gedang bak pintu anu jumpat ayah anu di luar. Anu metuah nyompat mak anu di luar anu metuah. Katabi anu metuah sedekah bacut. Katrip dan hana makanan anu dalam kubur ayah. Katrip dan anu metuah hana minuman hana pakaian lon di dalam kubur anu. Hai anu metuah rumah yang kaduknya anu rumah lon. Toko yang kau sewa anu ya toko lon. Belang yang kaja anu nyan belang lon anu. Tapi limong kukubah awak kalam dunia mesti draw hana tinggal ke lon. Put dong kubah awak kah berhasil kaji ke tengku. Kaji ke PNS, kaji ke pengusaha, kaji ke tentera, kaji ke polisi. Tapi mesti draw tan tinggal ke lon. Jamun tanah-tanah belang, lumpuh sekolah awak kah. Kurangnya lon duduk draw dalam kubuh hana tinggal awak kah ke lon. Sedih mereka, menangis mereka melihat anak-anaknya. Apalagi anak-anaknya saling berpisah, saling memutuskan silaturahmi. Mereka menambah sedih dan menangis melihat anak-anaknya yang dibesarkan dengan penuh kasih sayang dididik. Tetapi dengan harta sikrek tanah belang tuku metuah sama cerai-cerai. Nyo marilah tobat tuku. Tobat, baik malai, baik pertimang ego, baik pertimang gengsi. Oh, tanya adik, tak telefon abang. Oh, bertanya adik, tak telefon kak. Laki maaf, tanya kabar. Mana mungkin awaknya nak hitam pemaaf tanya. Mereka mengenang sih, mereka rindu sih. Tapi karena keegoisan yang nak di dalam hati tanya. Sehingga kerinduan yang tidak berani katanya lanjutkan. Kak katanya rindu, abang katanya rindu, tanya pih rindu ke mereka. Tapi karena ego hana berani katanya untuk duluan menelepon atau untuk duluan katanya untuk bersilaturahmi kepada mereka. Makanya bah keegoan. Umu tu sihat tu tengku metua. Kadang singoh tu mati. Kadang lusa tu mati. Tanya getung oleh Allah. Tapi menyogut tanya. Hantar tim taubat. Kiban singoh tanya oleh Allah. Orang mati dalam kubur singoh kesiksa tanya oleh malaikat. Takun ba Allah. Ya Allah sakit dah ya Allah. Hai lom tu ya Allah. Nabi udip lon ya Allah. Siuro mentang. Menyohana siuro. Hijau mentang ya Allah. Hana hijau seminit hijau. Kerana Allah kepulan pudih kata. Lon nak taubat ya Allah. Sakit datang ya lom tu. Hai 60 tahun lom biumu ke kata. Kerana ya Allah. 70 tahun lom biumu ke kata. Lon preh kata hamba. Sampai lon preh kata. Tapi hana pernah kata ajak baklon laki kata laki ampun baklon. Tapi dikala engkau telah masuk dalam kubur, disiksa oleh malaikatku, disepit oleh kubur kata, baru kata laki udip, ada seminit saja. Uranya kan urut taubat hai hamba mutua. Di saat itulah timbul penyesalan. Marilah tengku mutua, taubat. Taubat daripada segala dosa. Silaturahim yang sudah lama terputus sambung kembali lebih-lebih dengan keluarga. Bah ego. Bah keegoisan yang nak di dalam dada adanya. Bele tak ubah. Bele benci membenci dalam udip. Bele dengki mendengki. Saling berkasih sayang kedaya dengan sesama kedaya. Maka tengku metua. Setelah kedanya dikafan. Maka kedanya dihantarkan iaitu untuk disolatkan. Tidak ada harapan siapapun orang tua. Melainkan anak-anaknya lah yang menjadi imam bagi jenazahnya. Tetapi 90% kita melihat di mana-mana. Tidak ada sang anak yang menjadi imam. Hanya 10%. Padahal keinginannya. Dia terus berdoa. Ijuk dan nyobot. Ijuk sekolah. Harapannya untuk apa? Dia katakan kepada Allah.
Ya Allah, jangan kau biarkan anak-anak kamu selalu di dalam kemaksiatan. Anak-anak kamu di dalam kelalaian, Ya Allah. Tetapi berikan anak kamu taufik dan hidayah. Palinghan dikala kamu tengah mati. Dikala kamu nazak, Ya Allah, dia duduk di telinga kamu. Dia membacakan Yasin, mudah keluar roh kamu. Dikala kamu mati, Ya Allah, dia yang menjadi imam jenazah kamu. Dikala kamu dibawa kepada kubur, dia yang duduk baulai kubur kamu. Dia yang petalkin baulai kubur kamu. Sehingga dia katakan apa yang dia katakan. Ayah, mak, baik temakut mak boh. Dia ada akan terus dua-dua malaikat mukarwa nangkir. Dia akan bertanya kepada mak. Ma Rabbuka, mak jawab dengan lidah yang fasih. Baik temakut mak Allah. Ini adalah harapan kita semua. Anak-anak kita yang mentalkinkan kita nantinya. Anak-anak kita lah yang akan menjadi imam bagi jenazah kita. Anak-anak kita lah yang setia duduk membacakan Yasin di telinga kita. Ini adalah harapan semua daripada orang tua. Mudah-mudahan sekumu tua. Dengan momentum pertemuan yang singkatnya, cobalah kita ubah diri kita. Hilangkan segala sifat-sifat yang tak baik. Marilah sambung silaturahim kita dengan sesama kita. Bertobatlah kepada Allah. Ingat-ingatlah kepada kematian. Bahwa hidup kita tidak ada yang tahu. Kadang Jumatnya katanya kau meninggal. Kadang tengah tajik kupi di sinan laju ketarik nyawa oleh malaikat. Kadang tengah belang katanya ketarik nyawa oleh malaikat. Kadang tengah duduk tak baca Quran ketarik nyawa oleh malaikat. Maka sebelum katanya tahu Allah, bertobatlah, kembalilah pada Allah. Allah sayang tak katanya. Lebih sayang daripada Nabi ke umat. Lebih sayang daripada sidra ibu kepada anak. Tapi kasih sayangnya tak terlihat dalam batin katanya. Mudah-mudahan katanya bergetung oleh Allah sebagai hambanya. Bergetung oleh Rasulullah sebagai umatnya. Dan dijadikan kita anak-anak yang soleh. Yang tak pernah melupakan kebaikan-kebaikan daripada kedua orang tua kita. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بارك الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات
إنك على كل شيء قدير. اللهم بلغنا زيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.